Ma mama wala manden kanu ani mandenu. Awni tuma ambalima anka dofo kene kan. Omi beke ambolo kende ni karidon manden jamana ukono. Na fora ko dofo ambe odekri tu abukando ko histoire. Afolo lema arabukando ko kisa. O dofo ote dewraye kakuma ambemba uka ko kede koro ukan. Ola janjoba menu kera frafina gbera ukan. Yana anka dofo kono ambe kafani nyafo folo aname balui. Atole ko mandin dofo walma histoire mandin arabukando tarik mandin. O mande dofo min sebela sunjada ko kan sanji banani kunta men konda sunjada ko nye bafla keme wurundla biworon nani fanfe isa moinye ha kwa kene keme fla ni bisabani nani isa moiko kafa sebela ole ana lokoti fode sulumana kanteye même moida kolone kwa kene keme kono ni moni flala kana nema do seike wakele keme kono ni bishegini wurundla konakri kafala deba na la desemba ole ana kombo baba mandi jane kahira karosegi tede mois bafla anisegi twabukando le 28e mois 2008 dofo do karamba ole ala karande di kabo masaba kono bema balaji sano kabo gbin ko jida no le Côte d'Ivoire adu min to ko yam sokro me koge tan nan nalila dofo ni tumada ni tumakun kayi mo seda duukan ko tamina ni kun fan kedala foi do mamo ba ko do kola ko sila lu badu nyoya dia de misen wulila hankli nyini na luye fo aluya lu dene na manyana ko kene no nyafo menkela ni menfa seda fa nyana ko na bemba nyana ko lu nyafola ola badu didia dota di ni men fana seda bemba fa na bemba ta bemba lu nyana ko lu dosalila ola badu didia foloma filata lu di bana mba menu ka sebe kodokodo lu lonsa olu lila badu dia dima beta di ba olu yalu bemba si tani si mwanu nyana ko lu le dosalila nyafoli ba tami wala kodokodo ma do kotan adi tami diada beteke kodokodo ma men tumada balon ka ke tuma na sayiri kalon kani ole fana dima tolu di menu tuma jonjon lonete janjon nu don tuma da lon ye no yala tuma kunife mindi folo menu kunula olu kalu la sumo ya janjo ba dole wati ta ko kalu ta tuma kundi okodole kato janjo ba o sayiri kala son kada mba kodo ba ke janjo ba o sayiri ka men masa odiko tumada di doyi misali do yo ka foko kankan du sida kaba dauda bolo abemba kaba muramani nasa binanani na kabo jafunu kaba muramani don nasa keme sabani mwan lorule nalerani ladan sanyindi nina wakele keme kono ni biro lala odo kankan si san keme flani bisegi ne nina di teru wakele keme kono ni biro la di kani bayema bolola sebeli kena si san keme sabani kele nema wakele keme kono ni bikondo ni kele na mba janjo nu tumada nalu sayiri kaye midala tumaku matani ali ni ko menkeda tumaku nye o sanjate dise midalama misali do yo anya foko kugafo agbara keda san keme nani kondo lila kaba muramani nanye odo na san keme sabani mwan loru le na leda sanyi di wakele keme kono ni biro vlakani odo san keme nani kono ni keme sabani mwan loru la dene ya yidala ko kugafo agbara san keme wuruvla ni bisaba nani ne ni san mwan kele ne donne kafa ni sebeya na bula bayele mate ni mwan kele o farada keme wuruvla
ni bisaba nani kan ole bena kurugwa fo agbara kesan keme wolonvla ni bilon loruma ole ye na sanwala dudanu kani wakele keme kondo ibi kono ni kele nyina odonye sawaba jele di bawo ala nka kurugwa fo agbara san jate mida isa tumakuma adi bensan keme wolonvla bisaba ni nani nima wakele keme kondo ni bi wolonvla nyina ba ale gbara keda isa moisan wakele keme fla ni bisaba ni woro lela odon san keme wolonvla ni bisaba ni nani ne nyina wakele keme kondo ni bi wolonvla nyindi teru ni kafa ni bolola bayelema san ni ake san keme wolonvla ni bi loloru le wakele keme kondo ni bi kondo ni nyindi isa moiko meni folo men ka tumakun nadan ole yawu duludi ka grekilu tu olula ka romukalu tu olula ka isa tumakun tu romukalu tala ka slama tumakun tu romukalu tala tumakun lolu olu franfasi felani foloma yahudu tumakun fila lolu bolo foloma tada lula somoya daminama san wakele keme woro ni bina ni segina isa moinye fiana mina la luboma misra farafin fela wunu la jonya kodo wakele keme nani bishegini sabala isa moinye filana graki tumakun umida la lula tolomba folo lema olempu kokokan san keme wolonvla ni bi wolonvla ni woro la isa moinye ima lonko mo nyinu ni mande wudu ma tele munu na nyona alu dombe keda tuma kele ne la faida ba wudu ma ko keda kema wolonvla ni bi woro fani fe isa moinye ado wudu ma to ni masolo nenkene mo lula wudu ni nyana te la seya lefe sabana romu tumakun oju teda romu so telema kema wolonvla ni bilorun sabala isa moinye okeda greki luta ko san mwani sabalila nanina isa tumakun otane isa moisa nema openda romuso te san keme wolonvla ni bilorun sabalima bari oma so kema tumakun dide fo amoifa do ke woro nama mbasise isa tumakun nyine dunya be fodo ba tumakun di ala na lera ni tumadalu midane isa ta nyinema kanta fo udafe loruna silama tumakun odamina ni kilaba mamadi fundi ne makabo makabamba lula matrokono kayele masi do madina sanke maworo ni mwani filala isa moiko mande fana tundise tumakundo ladana ka ben ala janjo ba do kesama yo ka ben ambemba wakala lu na sama ka bo telebodo san bafla ni keme wolonvla ni bi woro la isa moinye wala ka ben kulga kele daminama san ba kele ni keme wolonvla ni bi woro la isa moinye wala ka ben wuduma kufa kafo belebele la dan sama keme wolonvla ni bi woro la isa moinye wala ka ben wuduma ko boloka sama kumbi fa malula marabolo keme fla ni binani na isa moiko wala ka ben mande masaboli mande tubi sama slamayama wakele ni bilorula isa moiko wala ka ben sunjata moisama wakele ni keme fla ni wolonvla la wala nte ka ben sunjata tama sama wakele ni keme fla ni mwani nani fanfe hama ka ben sunjata naba na do ni nufundi sama wakele ni keme fla ni mwani woro la hama nte ka ben kuruga fo agbara ke sama wakele ni keme fla ni bisaba ni woro la kulata ni jede benembal na ana tumakuya do bawo alele wati na tumada
John Lone. Ale le donye ana midi la do fo janjo be do belebele di. Ana tumakun nadan odon tumada lu tete ni goya isala kalu takono. Katun ambemba lu tete san do falema menkan kulwa fo gbaranye. Onisala kalu la tele la san be tele yiri kakanyama ne jon. Kele keme sabani biworo ni loru nani nyo kele kani. Tuabukando 1 an égale à 365 jours ou 364 jours. Odoye slama sanye teletan jatelila. Sunjata le nala arabu sana karona lote ko lado maden kono kugafwa gbarafe. Wakeleni keme fulani bisabani worola. Manden nu dona slamaya natan. Slamaya wati jate nyalu la donata mandin kono sunjata bolo. Alibi ana mindite navla mindi ole population di ana mindite slamaya karon la san jate la. Kosido fosila maya dina namu kolu. Nalimu sungaro ko ni heju ko ni biyanu jakaboko ni jufala nafolo kolu ala ni lubo wati ludi. Oluboni ko ala aluye wati ko tobe jate midala lu la tele la san dofalema kodomanema munu. Kafoko sanji tan odonye sama donko tanedi san dofalema tankani. Ali sene suma jaka oye bola le kuda be sekotan odonte bena slamaya karo la sama. Fotele la san dofalema idon bada lonko ye jidila karo la sama tele tan jatele la. Ole koson silamalu la karo jate san bisabani saba ye bena tubabulu la tele la san bisabani flama. Kalula san keme ben silamalu la san keme ni sabama. Kalula san keme saba ben silamalu la san keme saba ni konodoma. Yo afone kurana kono falan foda lafari mwani loruna donyame no de suratu kiafudi. Bari tumakun la danya tono talamutu. Bawu ambada ban bena silamaya tumakun ni isalakaya tumakunuma. Dunya be ya jumba no filalema bi. Anfana ye an jumba oludo sene fasai. Ole danke manto tolu la janjolu kalama. Ko fana ke antalu kalama. Koni ne jane nyame na andi fila oke fodoba madi wala isala kaluta doronte. Kakuruga fwa gbara take andundu madi. Bawo jida ko kuna yele ka bon koju ole kelen ka ke arabulu fasane fundi sankuma. Bawo aluka amale ko arabu karo ole na sankela arabu sandi yo anu telebe afrike moolu ya fomen kela biko farafin karo. Okoson na boda arabulu la timunu jamana luko arabu tobe isala kalu tali kan faida. Kasila matumakun ke odafe alu dunumadi na fanata ye andunumadi onya andi dafa bereke bawo anye anadi na kolu bena slamaya sankuma ani andina nyolu tefo nyoko udo anta ke isala kalu tafe ambolo andi ke anjede ni olube kalama udo yo aluni dunya milidi be dike anfana la janjonu kalama isa sankun sada do nyame. Masaba suku Masaba itono beni jerefa ibadake yiri dulendi kamanden fa ibadake mande masansandi kabe kurufa
Ibarake tele ni karodi ni boda lolo beri mafa. Den kasila sinlo la lensa di fa. Ne kasili lo lela konne mafa. Idenu bebada bokanne la fa. Idenu makanya ni kejudi yo nyamafa. Abekeda kaninte ya baleri yo denafa. Mbane barase wa masabade kurula fuka mji mafa. Masabane mafe ila fodafa. Masaba itono bese kadofo kafafa. Ni kurume ya feko alako beye dafa. Fiyam bimbalula ko bele dafa. Ikono ni militele nene ko bedofo abada benya ufa. Menu ikono la wasadi na ulufa. Menu si ikono ni misadi na ulu miridofa. Ni momen ka foko kuru ninte dafa. Nunko bara ni kalabudi telendi ni nafa. Nala sonda ambe dina jima fa. Ka anna dona kosola ka kono yorofa. Ka tinkini joke masaba sinfonie ka dafa.